Nigam. Bo under khobjak mo? UB Nagar. Ha? Under Kila UB Nagar. Kila RD block na? Kha, Kila to Maichwlang, Saimarwa, Jampuijola, Sogoria, omo hai khe palai. Thelathai. Thelathai. Paiya thai. Naito dwkha belai no, romdi Bamfrontni amolo swnamjakmani. Hwnkhe tabuk jora kaham khe metalling rwjak, repairing rwjak ya. Kwchama jaga hai khe khaijak kha. Naidi lamani condition. Belai no sitrai no. O lama. Bo to belai no serious no matter no. Dai khe hwnkhe lama koporjak ni bagwi jorao gari, bike accident ni, smooth khe chalok manya ni bagwi. Hwnkhe nwng omo repairing khai rwjak kha hwnkhe town ni public rokni bagwi bo, lukurokni bagwi belai no helpful wngnai. Bole kwlai na. 30 Bagpar. Bidhan Sabha na? Bidhan Sabha. Sabo MLA? Puila swkang Rampada tongmani, Rampada. Abo tabo bo omo mai pai kha. Tabo hwnkhe tribal welfare minister wngkha. Bono khe ki noro o lamani beparo eba kiro salai kha? Many times. Chwng to obviously chwng ani bumung hwnkhe Victor Jamatia. Saimarwa. Oh. Tei lama kwrwi. Hai. Tei lama kwrwini bagwi kokorjak no ma laisinai, thupsujak no ma laisinai, tei upai kwrwi hai se. Kostoni bisingtwi no haino choli tongmani. Norok ta Norokni channel ni bisingtwi khe chini present government no request khaina muchungo. Before election, jodi omo road repairing khaina ma kha hinkhe belai no hamnai, lukurokni bagwi belai no upokar wngnai. Taisa khe,